Nɛr malä kɛ nhiam, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Kä ruany tin banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ruacni diɔ̱k. Ca lat ɛn ɣöö ca duel kumɛ waŋ rɛy wec kä Warrap. Rɛwdɛ banɛ ruac ca nɛy rɛw näk rɛy wec kä Bentiu. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn banɛ ruac kɛ kui̱ gaat, ci kɛn kua̱r in kɔn la kua̱r Sudan ci kɛn kɛ cɔl, kɛ ɣöö dee kɛn jɛ gua̱a̱th kɛɛl, kɛn kɔn banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱n ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ, bikɛ cua jek, kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n cikɛ bi rɛy kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi liŋ kɔn ɛmɛ, ca duel kɔn di la duel kumɛ ca kɛ waŋ rɛy wec kä Warrap, kä ca ɣɔk ca kɛ naŋ bä. Ca lat ɛn ɣöö ca wec mi cɔali Turalei, Payam kä Twic ca jɛ waŋ aŋuɛ̈ni, kɛ cäŋ kä 19 kä pay 1 ruɔ̱n 2024. Ram mi la lɛri ɛ lat Minister William Wol Mayom, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci wuni ti jäl kɛ mɛc, duel waŋ kä Anyiel Kuac Buma. Kɛn duel tin ca waŋ, kɛ duel wal kiɛ duel wal mi ɛ lo hospital. Ca lat ɛn ɣöö duel wal ɛmɔ tëëkɛ duel bäkɛl ca kɛ waŋ kɛn diaal. Ca lat ben ɣöö ca duel gɔ̱rä bä ca kɛ waŋ kɛnɛ muktäm ni kumɛ diaal ɛn kɔn te rɛy wec kä Buma nɔmɔ. Ca lat ɛn ɣöö ca ɣɔk ti ŋuan pɛc bä, kɛ nɛy tɔ. Kuac kɛ pek nɛn tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä nɛy tin bɛl kɛ lo̱ŋ ca lat ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni Abiey kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuääri tin te rɛy wec wi̱ni tin kɔn te kä key kamdiɛn kä Warrap. Ca ŋuɛ̈ni Nuääri ca kɛ bɛl, kä ca ŋuɛ̈ni Abiey ca kɛ bɛl bä, ca lat ɣöö kɛn nɛy tin kɔn, tin mak kɛ wec Warrap, kä ci kɛn duel diaal wec kɛɛliw ca lat ɣöö ci kɛn waŋ. A riɛk ɛ tuɔɔk, kä Twic County, ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ni, kä Abiey kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ca lat ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn mat, kɛn waŋ kɛ Buma mɔ kɛɛliw. Ca duel ji̱ kumɛ diaal kɛnɛ duel wec diaal in kɔn ti la hali ca duel kɛn diaal kɛnɛ kuak kɛn diaal ca kɛ waŋ. Ca jɛ lat ɛ kumɛ ni ɣöö ka thi̱n go̱o̱r kɛn nɛy tin kɔn, tin waŋ kɛ duel ɛ tɔ̱, kä juɔc kɛ na kiɛ naŋ kɛ ɣɔk. Ci kɛn lat ɛ ɣöö bikɛ ruac kɛ kua̱r in kɔn ti kä Abiey, kɛ ɣöö bi kɛn nɛy tin kɔn tin ca tɔ̱tɔ̱ ni la̱t, ca mi jiäk mi la̱t bi kɛn kɛ go̱r. Jɛ lɛr nhiam mi dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛ rɛwdɛ, min ci tuɔɔk rɛy wec kä Unity State, ca lat ɛ ɣöö ca nɛy rɛw ca kɛ näk, kä ca ɣɔk ti cop kɛ 2000 ca kɛ kual ji̱ mɛnyni, ti diɛw kɛn ɣöö bä, jiɛn kɛn kä Warrap, ban jɛ kulɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Rɛy wec kä Unity ca nɛy rɛw ca kɛ näk, kä ca ɣɔk ti cop kɛ 2000 bä, ca kɛ naŋ kiɛ ca kɛ kual. Kä riɛk mɔ tuɔɔk rɛy wec mi cɔali Madul kä riɛk Payam rɛy wec kä Mayom County. Ci Honorable Bol jɛ lat ɛn ɣöö ram in ca näk tëëkɛ run 18 cɔal kɛ jɛ i̱ Ka̱y Tap. Ca lat ben ɣöö ca nɛy ŋuan ca kɛ moc buɔ̱ɔ̱t thi̱n ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ, kiɛ gua̱th dan naŋ kɛ ɣɔk naŋ kä thi̱n. Kɛn nɛy ti nak kɛ naath kɛ nɛy ti jiɛn, kä Warrap ca lat nɔnɔ, kä kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ jiɛn kä Tonj North County kä Warrap State. Cikɛ ram kɛl bä ci kɛn nyɔk ɛ näk, jɛn ɛn kun nɛy rɛw lɛ jak ɣöö ba lat ɣöö ci nɛy rɛw cikɛ li̱w kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti cop kɛ ŋuan. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca lat ɣöö, ji̱ gaat cɔl kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw, kua̱r Sudan kɔn te rɛy ko̱r, tëë ci ko̱r ci kɛn tok ni kɛ ruɔ̱n 2023 kɛ pay ŋuan. Ca lat ɣöö kɛn dee kɛ ji̱ gua̱a̱th kɛl kɛ kui̱ matdä kiɛ kɛ kui̱ mal kɛ min go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ la̱t. General Mohamed Hamdan Daglo kɛnɛ General Abdel Fattah al-Burhan ca lat ɣöö kɛn dee kɛ ji̱ gua̱a̱th kɛl, kä dee kɛ riɛk tin kɔn, tin tuɔɔk rɛy wec kä Sudan dee kɛn lat kɛɛl. Kɛ ɣöö ɛn Sudan cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Ji̱ gaat ci kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ cɔl, kä ciöt ɛmɛ bëë kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca duɔl ca jɛ duɔl rɛy wec kä Uganda, ji̱ gaat gua̱a̱th ëë ci General duŋ, Rapid Support Force mëë cɛ wä kä cu General Mohamed Hamdan Daglo, Abdel Fattah al-Burhan, ala General ɛmɔ kɛn wä kä cu kuäär RSF cu wä rɛy wec ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ca lat ɣöö, ji̱ gaat ɛn ɣöö go̱r kɛ jɛ kiɛ cɔal kɛ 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 ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɛ la duŋni ɣöö kɛn kuäär ala General Abdel Fattah al-Burhan kɛn wä ɛn wi̱ni. Kɛn kɔn di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi yɛn kɛ cua liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Go̱r ni ɣöö ji̱n nyuakä kä ku subscribe kä jɛn channel ɛmɛ bia tekɛ mal.